Hola, ¿cómo están? Yo soy Alejandro Muñoz y estamos en un nuevo video. Hoy vamos a hacer un slime y lo que vamos a necesitar es una cosa con la que podríamos remover pues el experimento. Bicarbonatos de sodio. Si no tienen bicarbonato, pues pueden comprar bórax, resistol y el color que ustedes más prefieran. Bueno, lo que vamos a hacer, bueno, yo voy a abrir todo. Vamos a echar la cantidad, más o menos esto, más o menos para mí, eso es suficiente, ¿no? Bueno, vamos a necesitar también bicarbonato. Ay, no salió. ¿Cómo se abre esta cosa? Ya. Bueno, y echamos un poquito de bicarbonato. Bueno, ahora voy a echar, vamos a echar nuestro colorante, que ni siquiera es colorante porque no conseguí, pero pues sirve. No sale. Ay, ya salió. Más o menos eso es suficiente. Y bueno, con el palito empezamos a mover. Miren, ya se está haciendo una consistencia, más o menos. ¿La vieron? Creo que me pasé un poquito de ese, así que le voy a echar un poquitito más de pegamento. Vean, ya se está juntando todo. Eso significa que sí está funcionando. Ay, no sé si hacerle con las manos. Sí, no, ¿verdad? No, creo que no. Uy, sí está quedando espeso. Creo que vamos a necesitar mucha fuerza. Bueno, miren, vean cómo se está quedando. Muy bien. Bueno, yo voy a seguir bajando esto para que si agarre lo que le eché. ¡Hala! Sí pesa. Por cierto, yo soy un youtuber nuevo y voy a estar subiendo varias cosas. En lo que se siga haciendo la masa, les voy a ir contando de lo que voy a hacer. Voy a hacer bromas, retos y demás. Creo que me quedó muy aguado. Le voy a echar... A ver, espérenme, voy por una cucharada. Ok, ya estoy aquí. Creo que con esto es suficiente. No sé. Van a ir así ustedes viendo cómo les va quedando y miren, yo creo que ya se está haciendo bien, ¿no? La consistencia sí se ve bien, ¿no? Bueno, yo creo. Si no, pues ya tendré que hacer otro. Ay, sí está pesado. Bueno, creo que voy a tenerlo que agarrar con las manos porque sigue siendo pegajoso. Creo que es mejor con las manos porque creo que se va haciendo mejor. Bien. Más o menos este es como el tipo de resultado.
O sea, lo que yo buscaba es como hacer tipo plastilina. No exactamente buscaba algo que no se te pegara, yo buscaba algo esto. Entonces, esto la verdad está muy divertido para los niños. Esto lo pueden hacer con básicamente 3 materiales, no es mucho. Y pues la verdad es muy divertido, está muy pegajoso. Es como tipo moco de gorila. Está muy divertido, la verdad. Les recomiendo que lo hagan. Denle like, bueno, manita arriba. Y si les gustó, pues denle like. Si no, pues no le pongan nada, por favor. Y nos vemos, bueno, suscríbanse y compártanlo con sus amigos. Nos vemos en el siguiente episodio. Chao, chao. ¡Wow!